Perpulungen si nikelengi Tuhan, i bas kita ngaloken Kata Dibata, mari si pebulat ukurta ras kita ertoto, toto kita. Isehken kami bujur man bandu, Tuhan Dibata, i bas kerina lias keleng atendu si tetap igejapken kami. Kai pe si jadi i bas geluh kami, Tuhan, Kam si nemani, si engkawali kami. Pemasu-masundu ras keleng atendu tetap tangkas igejapken kami paksa enda. Ate kami ndengkehken ngaloken sada bagin kerna katandu, Kam si mereken kepentaren man kami, kuasa Kesah Si Badia ngkuasai pusuh ukur kami. I bas gelar Tuhan Jesus, idengkehken ialoken kami kata Tuhan. Amin. Kata Dibata si seh man banta i bas minggu enda, ibuat i bas padan si ndekah nari, Masmur 69 ayat 30 seh 37. Masmur 69 ayat 30 seh 37, kuogeken man banta kata Dibata, bagenda nina, "Aku enda itindih-tindih dingen ndehereng. E maka angkat min aku, o Dibata, jenari kelini min aku. Kupuji Tuhan i bas tendeng, kuberitaken kemulianNdu alu ngataken bujur. Ngenan ate Tuhan ende-enden pujin. Asangken persembahen lembu, lembu jarah-jarah si mbur. Ngidah si e meriah iakap kalak si itindas. Nggedang ate kalak si nembah man Dibata. Sebab iperdiateken Dibata kap kalak musil, la ilupakenNa kalak si i bas penjara. Pujilah Dibata, o langit ras doni, o lawit ras kerina si nggeluh i je. Ia pagi ngkelini Jerusalem, ipatengkina mulihi kuta-kuta Juda. I je meringan bangsa Tuhan, negeri e jadi sikerajangenNa. Jenari iwariskenNa man anak kempuna. Kalak si erkeleng ate man Tuhan, i je meringan." Terjeng i jenda pengogenta. Mejuah-juah, syalom, selamat wari Minggu man banta. Perpulungen si nikelengi Tuhan, nande bapa turang senina i bas persadanta ras Kristus Jesus. I bas minggu enda bengket kita ku bas Minggu Pasion si pelimaken, si gelari Laetare. Ertina teridahlah. I bas Minggu Pasion si pelimaken enda, iajuk kita lako banci i tengah-tengah kecibal kegeluhenta, i bas erbage-bage perbeben si reh man banta, i bas erbage-bage situasi si nderpa kegeluhenta paksa enda, tetap teridah kualitas kinitekenta i bas kita ndalani kegeluhen enda. Subuk i bas kita ngukurisa, i bas kita menyikapisa, sue ras kepentaren sura-sura Dibata. Bage pe tetap ngasup kita naksiken kerna kemulian Tuhan i bas kegeluhen genduari enda. Erlajar kita i bas wari si sendah nandangi Daud i bas pengogenta. Kuga kin kecibal Daud i bas Masmur 69 enda? Adi sipepayo ku bas Masmur 69 enda, enda situhuna nuriken kerna pingko-pingko Daud, bage pe nuriken kerna kesaksin iman Daud, kiniteken Daud i tengah-tengah kecibal si la bali ukurna. Banci sinen i bas piga-piga ayat kerna kecibal situasi Daud paksa enda. Si pertama lebe, adina sinen ku bas ayat 2 ras 3. I bas Masmur 69 enda kai nina Daud, "O Dibata, sampati min aku. Enggo aku gedap terjeng kerahungku. Gedap aku ku bas kubang si mbages, la lit taneh piher man ingan tedis." Enda nuduhken maka situasi kegeluhen Daud paksa si seh kal beratna. Erbage-bage perbeben, erbage-bage si la bagi ukur, erbage-bage kiniseran si reh nderpa kegeluhen Daud. Seh maka kata enda ikatakenna maka tempa-tempa lanai lit ingan tedis, janah lau e enggo desken kerahu. Enggo terjeng kerahu. Banci sibayangken, kune kenca kita erlangi i bas sada ingan, lau e asa kerahu nge, menam-menam gedap, gedah-gedah kita i je, sesak napas. Ya, tempa-tempa. Ya, lanai bo teruitken kita i bas situasi geluh enda. Bage si igejapken Daud i bas pengogenta paksa si enda. Si peduaken kai nina, ayat 5, "Kalak si ernembeh ate man bangku la ersebab teremen asa ngguh i bas takalku." La ieteh Daud kai si jadi persoalen seh maka nterem kalak si rate nembeh nandangi Daud i bas kegeluhenna. Bahkan keluargana sendiri pe la ieteh Daud kai masalahna ernembeh ate nandangi Daud. Banci sinen Saul mamana. Erkiteken Dibata Nakuhken Daud jadi raja la teralokenca. Labo erkiteken sura-sura Daud, tapi erkiteken sura-sura Dibata. Anak-anak Daud melala si jadi pemberontak. Absalom, si ersura-sura jadi raja. Ras si debanna. Enda menggambarken maka kegeluhen Daud i bas paksa si tuhu-tuhu labuh, tuhu-tuhu kote. Janah banci si ungkapen e terbagesen i bas pengogenta, ayat 30 nina, "Aku enda itindih dingen ndeher. E maka angkat min aku, o Dibata, jenari kelini min aku. Aku enda itindih dingen ndeher." Itindih dingen e, banci nge pilna e. Banci ka nge erbahanca meripuk, lanai banci muit. Seh maka sorana pe i bas ia itindih ngalaken erbage-bage perbeben e, lanai sora serko, tapi sora ndeher. Erkiteken kai? Erkiteken suina. Erkiteken kai? Erkiteken mesangatna perbeben si reh ku bas kegeluhen Daud paksa si e. Tapi siidah i jenda, i bas situasina, perbebenna, i bas situasi kegeluhen si tuhu-tuhu nindes ia, kepeken Daud la salah kari. La bene pengarapenna, la bene kinitekenna, la isalahina ise pe, la isumpahina padan geluhna. Tapi tuhu-tuhu ernalem ia man Tuhan, erlebuh ia man Tuhan. Nina i bas ayat 30, "E maka angkat min aku, o Dibata, jenari kelini min aku." Lit sada keyakinan i bas Daud, maka Dibata ngasup ngkelini ia, mulahi ia i bas kerina perbebenna paksa si e. Engkai maka enda banci turah? Erkiteken Daud tuhu-tuhu nandai Dibata alu payo. Erkiteken tuhu-tuhu Daud itandaina maka Dibata e pasti la nadingken ia. Keleng ate Dibata e pasti la erleka i bas ia. E maka terdauhen nina Daud i bas ayat 31 ras 32, "Kupuji Tuhan i bas ende-enden, kuberitaken kemulianNdu alu ngataken bujur. Ngenang ate Tuhan ende-enden pujin asangken persembahen lembu, lembu jarah-jarah si mbue." Penandai Dibata kerna Daud, irespon Daud alu penandai Daud nandangi Dibata i bas kegeluhenna. Dibata enggo pasti ngidah kecibal Daud. La lit si terlingen i bas Dibata kerna kecibal anak-anakna. Bage pe Daud, i bas ia nandai Dibata alu payo, erkiniteken erpengarapen man Dibata maka tuhu-tuhu i bas paksana Dibata ngkelini ia. Pengarapenna e mpeturah semangat lako tetap muji Dibata i bas kegeluhenna. Mpeturah, mpekeke semangat pengarapenna lako tetap mpenangki ende-enden pujin man Dibata. Iberitakenna kemulian Tuhan. Adi siukuri secara manusia enda sada hal si sungguh bertolak belakang. Keneseran iandingken ras puji-puji, perbeben iandingken ras ende-enden ngataken bujur. Enda hanya banci ilakoken anak-anak Dibata si tuhu-tuhu nandai Dibatana alu payo. La ia terikat ku bas situasina, la ia ikuasai situasina, la ia ikuasai kebiaren kearun atena. Tapi kinitekenna e belinen asa kerina kebiarenna, seh maka ngasup ia tetap mpermuliaken Tuhan, ngataken bujur man Tuhan i bas kerina kecibal geluhna. E maka si peteluken, ngidah si meriah iakap kalak si itindas, nggedang ate kalak si nembah man Dibata. Sebab iperdiateken Dibata kap kalak musil, la ilupakenNa kalak si bas penjara. Enda ngatakenca maka kalak si tuhu-tuhu erkiniteken erpengarapen tetap dingen tetap ngasup ngataken kemulian Tuhan, pembarken kemulian Tuhan, muji Dibata, ngataken bujur man Tuhan. Kalak si bage pasti lit tetap keriahen i bas ia. Kalak si lit keriahen bas ia, enggo pasti nggedang atena ndalani nggeluh. Maka lit usur kalak Karo ngatakenca, "Nggedang kel ateku nggeluh. Kutara tap anakku e. pidah perbahanen anakku. Erkiteken kai? Sukacitana, keriahen ukurna. Erbahanca erburak i bas pusuhna kerna kemulian Dibata, perbahanen-perbahanen Dibata. Amin pe i bas ungkapen si ndai, i bas ia ngataken, "Nggedang ateku nggeluh e," pasti lit perbeben si deban. Pasti lit kearun ate si deban. Tapi keriahenna e, pengarapenna man Dibata e ndauh belina, seh maka ngasup ia ngatakenca, "Nggedang ate kalak si nembah man Dibata." E maka si peempatken. Ayat 35 seh 37 kai nina Daud? "Pujilah Dibata, o langit ras doni, o lawit ras kerina si nggeluh i je. Ia pagi si ngkelini Jerusalem, ipatekina mulihi kuta-kuta Juda. I je me ringan bangsa Tuhan, negeri e jadi sikerajangenna." Artina kan? Enda situhuna janji Tuhan nandangi bangsa Israel, sanga bangsa Israel ibuang ku Babel. Sada si tandai kita kerna Dibata i bas paksa enda. Maka Dibata e Dibata si setia kerna padanNa. Padan Dibata nandangi Israel, maka ipepulungNa kerina pepagi kesusuren Israel. Ibabana mulih ku Juda, ipantekina mulihi kota Jerusalem e, i bas paksana isehken Dibata. Bage me penandai Daud kerna Dibata i bas geluh enda. Seh maka tetap ukurna. Seh maka tetap pengarapenna. Kinitekenna paguh, erkiteken tandaina Tuhan e alu payo. Erpengarapen ia man Dibata, seh maka turah keriahen ukur, kengasupen lako tetap ngasup ngataken bujur i bas kegeluhenna. Janah tek ia maka Dibata e Dibata setia i bas padanNa. Allah kita adalah Allah yang sama dulu, sekarang, dan akan datang. Ia me Dibata si perlebe, Dibata si perpudi. Ia Dibata si setia i bas kerina si enggo ijanjikenNa. Dage perpulungen si nikelengi Tuhan. Adi siadingken kegeluhenta ku bas kegeluhen Daud i bas paksa genduari enda. Melala perbebenta, melala situasi si la bagi sura-suranta. Si mawen erbahanca kote kita labuh, bene pengarapen, bene kinitekenta. Terlebih-lebih i bas paksa genduari enda, kerina kita ngenanamisa i belang-belang doni enda kerna penyebaren wabah pinakit virus COVID-19, tah pe virus corona. Uga kita sebagai anak-anak Tuhan i bas ngalaken situasi si bagenda rupana? Apakah kearun ateta, kebiarenta ngelebihi asa kinitekenta, pengarapenta man Tuhan? Seh maka i bas menyikapisa pe kita terlalu berlebihan. I bas kita menyikapisa pe terlalu iikuti oleh kebiaren, kearun ateta sebagai anak-anak Dibata. Tapi arah pengogenta wari si sendah, perpulungen si nikelengi Tuhan. I tengah-tengah situasinta paksa genduari, kebiaren, kearun ate, pinakit si mengancam kegeluhenta paksa enda, mari erlajar kita nandangi Daud. Maka la bene pengarapenta, la bene kinitekenta. I bas kerina situasinta enda tek kita, kuasa Dibata tetap erdahin. Lit sura-sura, lit rencana Dibata ras kita. Melala memang lit kalak si nafsirkenca. Ini adalah permulaan kedatangan Kristus kedua kali. Banci saja. Tapi kerna si e ise pe la metehsa, sebab kerehen Kristus iendesken pinakit. Si paling penting man banta e me uga kita ersikap, uga kita mpegegehi kinitekenta, pengarapenta man Tuhan, i bas kerina situasi kegeluhenta genduari. Terlebih perpulungen si nikelengi Tuhan, ula kita bagi kalak si la erkiniteken, kebiaren, kearun ateta ngelebihi kinitekenta nandangi Tuhan. E tandana kita la nandangi Dibata. Kai nina Paulus i bas kitab Roma nina, kai pe si jadi genduari i bas geluh enda, subuk i datas langit, i teruh langit, i teruh doni, subuk bagi ukur ras si la bagi ukur, subuk kegeluhen ntah kematen, kerinana la banci nirangken kita i bas keleng ate Tuhan nari. Enda jadi gelementa. Si peduaken, si banci sibuat i bas kegeluhenta paksa enda maka, kai pe si jadi i bas geluhenta bagi ras pengejapen Daud, maka kerina e la pulah i bas kontrol Dibata. Dibata e tetap erkuasa nandangi situasinta genduari enda. E maka uga kita memanfaatkan momen enda jadi sada kesempatan lako tole mpebelin kinitekenta, penandaita nandangi Tuhan. Iangkatken kami sada bahasa si iangkatken Bapa Gerejanta Martin Luther ini. Percobaan-percobaanku telah menjadi guruku dalam soal ketuhanan. Kiniseran-kiniseranku, perbeben-perbeben si kualami e, enggo jadi sada guru man bangku, lako tole banci nandai Dibata bas kegeluhen. Ertina kai enda? Perpulungen si ikelengi Tuhan. Anjuren pemerintahta nina, work from home. Bekerja dari rumah, belajar dari rumah, dan beribadah dari rumah. Adi sipepayo ku bas perpulungen mula-mula enda me si jadi. Uga marenda perpulungen mula-mula i tengah-tengah ancaman nandangi kekristenen, ia harus nembah man Dibata, erbahan perjumpan, kebaktin, i bas rumah-rumah perpulungen. Enda me si jadi man banta paksa enda. La palas si morahi soal situasinta genduari enda, soal la kita banci ku gereja, soal kita meliburken gerejanta ntah pe memindahken ibadahta ku rumah-rumah. Gia min pe lit sebagian kelompok ngatakenca, e kurang kiniteken ras si debanna, la palas kita reaktif kerna si e. Sabap i bas kita erkiniteken ibereken Dibata hikmat. I bas kita erkiniteken ibereken Dibata kepentaren. Lako darami sura-sura Dibata. Labo erkiteken kita mbiar nandangi kegeluhen si jadi genduari man banta. Tapi uga kita i bas ngalaken situasi si bagenda rupa, tetap ngasup erpengarapen man Tuhan. Piga-piga hal ate kami pesan kami paksa enda. Si pertama lebe, mari sibahan momenta genduari enda. Alu pelayanen si ialihken kita i gereja ku rumah-rumahta, enda menjadi sada momen lako tole mpeteguhi keakraben i tengah-tengah jabu. Mungkin saja selama enda kurang waktuta, sibuk kita, anak-anakta pe alu aktivitasna sibuk, semaka lanai lit waktuta ertoto, ersembah man Tuhan i tengah-tengah jabu, lanai lit waktuta ercakap-cakap ras isi jabu. Sekalenda, enda menjadi momen lako mpekeke mulihi semangat keakraben i tengah-tengah keluarganta, menjalin komunikasi antara isi jabu, bapa nande ras anak-anak. Menjadi sada momen man banta lako tole mbabai jabunta ersembah man Tuhan. Sebab gereja yang paling mendasar itu adalah gereja sebagai institusi terkecil di tengah-tengah keluarganta. Terlebih-lebih enda menjadi sada momen man banta, khususna kita Mamre, perbapan i tengah-tengah gerejanta. I bas situasi si bagenda rupana, ipekeke mulihi semangatta sebagai imam, pemimpin, kepala, lako mbabai isi jabunta ersembah man Tuhan. Bage pe nande ras anak-anak. Mari sipakeken momen enda lako banci mpeteguhi persadanta i tengah-tengah jabu, persadanta jabu ras Dibata i tengah-tengah kegeluhen enda. Sipeduaken, adi gelgel jumpa kita i gereja, jumpa kita bas perpulungen jabu-jabu, PA Mamre, PA Moria. I je sibahan kebaktin ras-ras, muji Dibata, ngorati katana. Genduari sialihken kerina ku jabu-jabunta. Enda ngatakenca kai? Enda banci sibuat sada refleksi maka dikune lit kesempaten si ibereken Tuhan, lako banci ersembah man Tuhan. Sipakekenlah e alu payo. Bagi kata kitab Heber nina, ola tadingi perpulungen. Genduari, metedeh pe ateta, merhat pe kita lako ersembah i gereja, jumpa ras temanta. Pergerakenta enggo ibatasi erkiteken situasi wabah pinakit si berkembang genduari enda. Ate kami ngatakenca kai man banta kerina, ku lebe wari enda. Akap kami momen enda tole banci mpekeke semangatta lako menggereja i tengah-tengah kegeluhenta. Semangat ketedehen ateta lako jumpa ras temanta sada kiniteken. Ku lebe wari enda dikune pagi paksana keadaan situasinta enggo mulihi bagi biasa, enggo mulihi normal. Aktivitasta enggo mulihi banci sidalanken, terlebih-lebih bas kita beribadah, enggo banci sidalanken i tengah-tengah gerejanta. Pekeke ukurta si. Sebab lit pagi paksana lanai lit waktunta lako ersembah man Tuhan. Daramilah Tuhan Tupung ia banci denga ideheri. Enda jadi persinget man banta. Terlebih-lebih perpulungen si nikelengi Tuhan. Adina sinen ku bas pengogenta. 1 Petrus 4 ayat 12 seh nasa ayat 19. Kai nina Petrus i jenda? O senina-seninaku si kukelengi, ola kam sengget erkiteken percuban si mberat si sangana ngkenai kam, tempa-tempa kejadin si luar biasa si sangana reh man bandu. Kai si jadi man banta genduari enda? Sepanjang sejarah kegeluhenta, secara khusus aku lebe, 33 tahun aku nggeluh. Enda denga kejadin si kunalami bagenda rupana. Tuhu, membutuhkan sada proses guna ngalaken situasi enda. Pengarapen si megegeh, kiniteken si paguh man Tuhan. Tapi kai si ikataken Petrus i jenda? Ula kita sengget kerna si enda. Ula kita labuh kerna si enda. Ula bene pengarapenta kerna si enda. Sebab kai si jadi man banta genduari, labo erkiteken pengeleginta. Labo erkiteken si darami kin kiniseran e. Tapi bagi kata kami ndai, mungkin lit rencana sura-sura Dibata arah si enda kerina. Enda me si perlu sidarami. Sipekeke tetap keriahen ukur i bas kita. Terlebih kai nina i jenda. Ketuahen me kam, adi kam igombang-gombangi erkiteken kam ajar-ajar Kristus. Enda si perlu sipertahanken. Kiniseranta e, labo kiniseran erkiteken hal-hal si menyangkut doni, hal-hal si menyangkut keinginen dagingta. Tapi erkiteken tuhu-tuhu kita ajar-ajar Kristus. Kai ertina ajar-ajar Kristus? Kalak si nggeluh ngikutken perentah Dibata. Ngikutken dingen e berarti berdiri di belakang Yesus guna mersan kayu persilang. Terlebih-lebih bas paksa enda, kap kami. Kita ngerana soal Via Dolorosa. Enda menjadi sada momen Via Dolorosa yang sangat kontekstual. Mungkin selama enda bas perdalanen kegeluhen gerejanta, maka Via Dolorosa, jalan kesengsaraan, pasion itu kita jalani begitu-begitu saja. Siperingeti, siinget-inget kerna uga pengorbanen Tuhan Yesus, keleng ate Tuhan Yesus. Sekalenda, ibaba kita dengan konteksta genduari situasinta. Kita berteologia, kita berpasion di tengah-tengah konteks yang betul-betul menuntut soal kiniteken pengarapenta man Tuhan. E si jadi genduari si maknai bahwa inilah Via Dolorosa kami. Enda me passion si harus sidalani kami, semangat gairah di dalam Tuhan untuk menghadapi situasi si la bagi sura-suranta genduari enda. Terlebih-lebih paksa enda. Ate kami tutup kami renungen enda alu sada ilustrasi. Nina bagenda. I bas sada wari, lit sekalak anak enda atena ngepari lawit si mbelang. E maka idatasina sada kapal, nangkih ia ku bas kapal e. Erlayar ia erdalan me kapal e, ngepari lawit ndai. Sekenca i tengah-tengah lawit e, reh me galumbang galang nungsang perahu e. Reh me angin, lako nggedapken kapal e. Banci sibayangken uga si jadi i bas kapal e. Kai si terjadi nandangi kerina penumpang si lit i je. Lit deba si tangis, lit deba si serko, lit deba si kiam ku jah ku jenda. Bahkan lit deba si muncul rasa egoisme dirina, menyelamatkan diri sendiri. Si penting aku selamat, kuga kapal enda, kuga kalak si deban la penting i bas aku. Tapi bas situasi si bagenda rupana, kepeken anak enda tetap teneng ia. Ia tetap menikmati perdalanen e, amin pe situasi paksa si cukup mengkhawatirkan, cukup mencekam, mengancam kegeluhen. E maka reh sekalak perbapan nungkun ia man anak e, "O nakku, la nge kam mbiar ngidah kecibal genduari enda. La nge kam mbiar kapalta enda gedap dingen karam. La nge kam mbiar ngalaken kematen e." Reh anak e erjabap nina, "O Bapa, adi mbiar nindu, aku pe mbiar. Mbiar aku gedap. Mbiar aku kapal enda karam. Mbiar aku mate. Tapi tek aku, maka nakoda kapal enda sangana berusaha nelamatken kita ras kapal enda." E maka reh perbapan ndai nungkun ka ia, Kuga maka bage nindu? Lalah supir kapal enda, nahkoda pe enggo lebe nelamatken bana. Lalah enggo itadingkenna kita i tengah lawit enda. Nimai gedapna. Kai nina anak ndai? Labo, Pak. Tek aku, supir kapal enda sangana berusaha mengendaliken kapal enda, lako nelamatken kapal enda ras kerina isina. Kai erbahanca kam tek, nina perbapan ndai. Reh nina anak ndai njawabsa, erkiteken nahkoda kapal enda, e me kap bapangku. Perpulungen si ikelengi Tuhan. Nahkoda kegeluhenta, nahkoda doni enda, kerina si jadi i babo pertibi enda ras kegeluhenta, tetap i teruh kendali Dibata Bapanta. Adi kita anak-anakNa, si tandai Ia alu payo, pasti la aru ateta, la mbiar kita, la kita ikuasai kebiaren-kebiaren si genduari enda. Tapi tuhu-tuhu tetap ukurta erkiteken kai? Yakin kita maka Dibata tetap erdahin guna kiniulin anak-anakNa. I bas Roma 8 ayat 28. Sebab sieteh maka i bas kai pe Dibata e tetap erdahin guna kiniulin kalak si tek man baNa. E maka sipebelin kinitekenta, sipebelin pengarapenta man Tuhan. Penutup ate kami ngatakenca paksa enda, jika Anda kuatir, Anda tidak beriman. Jika Anda beriman, Anda tidak akan kuatir berlebihan. Kuatir tidak akan menyelesaikan masalah. Doalah yang membereskannya. E maka ertotolah kita, perembak dirinta ras Tuhan, alu bage iberekenNa kepentaren hikmat i bas menyikapi situasi kegeluhenta. Enda me kap kami si jadi renungen man banta i bas wari Minggu enda. Tuhan si masu-masu kita. Salam ate tedeh i bas kami nari sada jabu man bandu kerina perpulungen Tuhan, GBKP Runggun Bandung Timur i japa pe paksa enda. Toto kami, Tuhan si engkawali, si masu-masu kita kerina, si pedauh sakit pinakit i bas kita. Tuhan si mbentengi kita alu kuasa ras kemulianNa. Terpujilah Tuhan, mari tetap siberitaken kemulian Tuhan i tengah-tengah situasinta si secara doni tuhu-tuhu mengkhawatirken genduari enda. Terpujilah gelar Tuhan, malem ateta. Amin. Toto kita. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo idengkehken ialoken kami i bas wari enda. Ipegegehi pengarapen kami, Tuhan. Ipegegehi kiniteken kami i bas kecibal kegeluhen kami, Tuhan. Melala kearun kebiaren si jadi genduari enda. Secara khusus, i bas penyebaren wabah pinakit corona. Tapi i bas si enda kerina, Tuhan, la bene ukur kami, la bene pengarapen kami. Sebab tek kami, Tuhan tetap engkelini kami. Tuhan tetap masu-masu kami. Tuhan tetap mbentengi kami alu kuasa ras kemulianNdu, guna ngalaken kerina situasi enda bagi si ngena ateNdu. Pasu-pasu kataNdu e, pasu-pasu kami kerina. Pegegehi kiniteken pengarapen kami. Bereken man kami kepentarenNdu i bas ndalani wari-wari kegeluhen kami. Terpujilah Kam, Tuhan, iberitaken kami tetap kemulianNdu i tengah-tengah kegeluhen kami anak-anakNdu. I bas gelar Tuhan Jesus, reh kami ertoto man baNdu. Amin.